Ja, eg eiti Eyðun Samuelsen, eg eri føddur í 34 sum triðyngstur av 10 systkinum. Eg ætli at siga eitt sindur um, hvussu tað var at vera barn undir krígnum. Tá tíðina, tá ið eingilskmenn vóru her, frá umleið 1942 til 44. Ja, tað fyrsta, sum eg minnist til eingilskmenninar, tað var í, tá teir komu her í 42. Eg minnist tað, at vit fóru inn á kaiina, eg og systkini hjá mær. Og teir gingu so heim eftir gjøgnum bygdina og heim her til missiónshúsið her niðri. Og har fóru teir so upp á trappuna. Og tað var týðiligt, at teir skuldu inn í missiónshúsið. Men har var læst. So at har sluppu teir so ikki inn. Ikki so beinanvegin, hvussu er. Og tað hevur nokk verið tað, at tey, sum vara av missiónshúsinum, tey hava ikki viljað latið tað rímiligt, men tað nyttaði nú ikki nógv at siga nei. So teir sluppu inn har, og har vóru teir so verandi alla ta tíðina, ið teir vóru her. Teir búðu í salinum, og so ótu teir niðri undir í kjallaranum. Ja, eingilskmenn tóku ikki bara missiónshúsið til at búgva í, men teir tóku eisini fleiri sethús í bygdini. Og so gingu teir eisini hús úr húsi og kravdu at fáa rúm í sínum ymisku húsunum. Og so eitt kvøldið, so bankaðu teir uppá hjá okkum. Og jú, teir skuldu hava eina stovu, aðra stovuna og kvistin at búgva í. Tað var einki mat. Og tað var so einki at gera við tað, sjálvt um mamma var ikki blíð, tað var hon ikki. Hon helt ikki tað, at vit høvdu nøkur rúm at lata av. Vit vóru jú 13 fólk í húsi, tá ið øll vóru heima, hvussu er. So tað nyttaði einki. Tað komu so her ein offiserur, haldi eg, kom fyrst, ein sum kallaðist Stewart. Men hann haldi eg var ikki so leingi, eg haldi, hann fór nokk skjótt avstað aftur. Og so vóru tað tríggir hermenn. Nú vóru teir so her í tvinn jól, tað veit eg so, men hvussu er onnur jólini? Tá bjóðaðu teir okkum til jólatræ, øllum børnum í bygdini. Tað var so her niðri í missiónshúsinum. Og her høvdu teir ymiskt til skemtinar. Vit dansaðu nokk, eg haldi, teir mundu hava eitt jólatræ her. Tað haldi eg næstan, teir høvdu. So vit dansaðu nokk um jólatræið, men so høvdu teir eisini onkran sum, til at undirhalda okkum. Eg kann minnast til, at har var ein maður, sum át seym. Og eg kann minnast til, at har var ein maður, sum koyrdi bajonettina niður gjøgnum hálsin, líka niður í búkin. Og so var tað tað, sum kanska vit hildu, sum smærri vóru, hildu vera stuttligast, tað var hetta her, at har var ein, ella har vóru tveir eingilskmenn. Annar var, haldi eg, hann var í ein kjóla, haldi eg, og hann skuldi vera mamman, og so hin skuldi vera barnið. Og so skuldi mamman jú geva barninum at eta. Og tað var greytur, sum tað skuldi fáa. Og høvdu eina av so stóru grýtunum, sum teir brúktu, eingilskmenninir. Við fulla av greyti. Og skeiðin, sum hann brúkti, tað var ein sleiv, og tað var ein av sínum heilt stóru sleivunum, hon mundi taka minst ein litur, tað er altíð næstan. Ja, ja. So setti hann seg at geva hesum her vælsignaða barninum greyt. Tók fulla sleivina, og so stoytti hann niður í, og tað gekk skjótt. Og hvørja ferð, ið hetta vælsignaða barnið hevði tømt sleivina, so segði tað: "Mamma, meir." Tað helt eg var gríðarliga stuttligt. Vit fingu onkuntíð okkurt frá eingilskmonnunum eisini. Teir vóru ógvuliga fylligir soleiðis. Og vit kundu eisini gera okkurt fyri teir. Ja, og eitt var nú tað, at nógv av hesum her matinum, sum teir ótu, tað var blikkamatur. Og so har vóru nógv blikk. Og hesi blikkini, tey skuldu so sendast avstað aftur. At smeltast um rímiligt. Og koyrdu í posar. Men fyri at tað ikki skuldi rúgva so nógv upp, so vóru tey bankað í fløt. Og tað var so onkur av teimum, sum arbeiddi har í kokkhúsinum, sum hevði tað til arbeiðis. Men tað var so skjótt, at hann fann út av tí at spyrja okkum, um vit ikki tímdu at banka blikkini fyri hann. Og tað tímdu vit. Og so stóðu vit har so trúliga og bankaðu blikk og fyltu upp í posar. Og tá ið tað var liðugt, so kom hann út aftur, og so fingu vit hvør sítt toffi afturfyri. So gjørdu vit sovorðnar kullur í sandi. Og í eini beinari røð. Og so vit gjørdu so nógvar kullur, sum vit nú vóru børn til. Vóru 10 børn, so gjørdu 10 kullur. Og so gjørdu ofta so ein lágan garð frá við. Og so áttu hvør sína kullu. Ella holu. Og spælið gekk so út upp á tað, at ein skuldi rulla bóltin. Og hann rullaði so bóltin nakað sum herfrá. Og soleiðis at hann fór tvørtur um holuna. Og so steðgar bólturin í einari. Og steðgar so bólturin í tínari kullu, so var ráðið um at vera kvikur og fáa fatur í bóltinum og kasta, soleiðis at tú kundi raka ein av hinum. Tey vóru sjálvfylgiliga líka skjót at sleppa sær vekk. Og rakti tú so onkran, ja, so var hann deyður. Og so var hansara hola koyrd vekk. So gekk spælið upp á tann mátan alla tíðina, inntil tað var bara ein eftir, og hann hevði so vunnið. Tað var Lukkupól. Eg minnist tað, at hvussu tómligt tað var í bygdini, tá ið allir hesir ungir menn vóru farnir. Tað var, eg veit, tað var akkurát sum, at tað var nakað heilt annað nú. Nú mátti tú líka so stilla teg um til eitt nýtt lív aftur. Men tað var so skjótt, man vandi seg við tað. So var alt, sum tað skuldi vera aftur.